Shalom, selamat Hari Minggu. Selamat betemu baru kitai begulai agi begulai enggau Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur sama begulai sembahyang secara online baka ke pagi tu. Aku ngelaluka bala kitai ti enggau servis pagi tu ngelaluka kita ti diau ari Johor, kita ti diau ba Melaka, kita ti diau ba Pidi, kita ti diau di Kemaman, kita ti diau ba Arau lalu bala menyadi kitai alumni mega bala kitai ti diau di Kuching, Sarawak ataupun ba area Sarawak. Ngelaluka kitai begulai sama sembahyang ke pagi tu secara online begulai enggau Gereja Ministri Iban ari Kuala Lumpur. Bedau kitai berengkah besembahyang aram kitai sama besampi. Aku mai kitai dalam sampi. Aram kitai besampi. Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Dah seminggu nuan enggau kami. Macam-macam utai ti ditempuh kami, tang kami bisi pengering ti datai ari nuan baka ke pagi tu. Lalu Tuhan, terima kasih pengasih nuan lalu kami nyerahka servis kami. Setiap orang ti enggau kami ke pagi tu bersembahyang enggau kami. Awakka Roh Kudus nuan berserta enggau sida lalu meri sida penemu tentang jaku nuan. Awakka sida iya lebih ngelala nuan lalu lebih kami ulih begulai enggau nuan. Bisi kaul ti pemadu manah enggau nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi terkindu dalam Yesus Kristus seminggu tu minggu kedua Lent ya. Jadi kena 28 hari bulan Februari 2021. Lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari Mazmur 69 ayat 1 ngagai 2 ti munyi tu. Selamatka aku, O Yahweh. Ai nyau naka rekung, aku tenggelam ba tanah rebuh ti dalam. Lalu nadai tanah ti kering, aku nyau datai ba ai ti dalam, lalu nyau deka lemas laban gelombang. Lalu kitai sama-sama nyebut 10 pesan ti udah diberi Yahweh Tuhan kitai ngagai aki kitai Moses ba Bukit Sinai. 10 pesan. Tuhan kitai Yesus Kristus bisi bejaku ku iya, Enti kita rinduka aku, intu pesan aku, lantang sida ke ningaka jaku Yahweh, lalu ngintu iya, dingaka semua pesan ti diberi Yahweh ngagai anembiak iya. Lalu simpan sida dalam ati. Aku tu Tuhan Petara kita. Kita anang betuaika petara bukai, semina Aku aja. Kita deka rinduka Tuhan Petara kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis pengering kita. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang ngaga engkeramba ke diri empu, Yahweh Roh, lalu semua ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar dalam ati. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang enda bebasaka nama Tuhan Petara kita. Kita enda tau enda nyembah Iya enggau basa enggau nangi. Amen. Tuhan kasihka kami. Ingatka hari Tuhan, iya nya hari Minggu, lalu intu iya ba Hari Kudus. Kristus udah angkat ari mati, asuh ati kita ba utai ti di atas, ukai ba utai dunya tu. Amen. Tuhan kasihka kami. Bebasaka apai enggau indai nuan, diau dalam dunya baka nembiak Yahweh. Bebasaka semua orang, rinduka semua orang ke sebaka baka diri menyadi. Tuhan. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang munuh orang, anang nyimpan pengeringat suh menyadi nuan. Alahka penyai ngena pemanah. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang butang. Ingatka tubuh kita ti alai Roh Kudus diau. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang enchuri, bekereja enggau ati lurus lalu beri utai ngagai orang ti suntuk. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang nyadi saksi bula, awakka tiap iku madahka utai ti bendar. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang angkunka utai orang, ingat ke jaku Tuhan Jesus. Orang ti meri beberekat agi ari orang ti nyambut. Rindu ke orang bukai baka rindu ke diri empu dalam pengerindu. Gaga semua utai ti letak adat. Amen. Tuhan kasih ke kami. Menyadi lalu sampi ti diletak ke pagi tu aram-aram aram kitai sama nyebut macha iya. Tuhan Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah nunjuk ngagai orang ti salah penampak pemendar Nuan, ngambika sida tau pulai baru ngagai jalai pengelurus. Awakka kami ti udah dipasuk ke nyadi kaban orang ti arap tau nulak utai ti belaban enggau kami. Oleh nitih semua utai ti besetuju enggau pengarap kami, oleh Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, endang Petara siku, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Lalu aram kitai duduk, kitai deka ninga Tuhan bejaku. Bacha ari Penyanggup Lama diambi ari Isaiah 45 ayat 18 ngagai ayat 19. Tuhan udah ngaga langit, Iya nya meh Allah Taala. Iya nempa lalu ngaga dunya. Iya ngaga dunya tegap sereta tan. Iya nadai ngaga dunya nyadi endur ti sunyi nadai mensia, tang nyadi endur alai mensia diau. Nya meh Allah Taala ti nyebut, Aku tu Tuhan lalu kita nadai petara bukai. Aku enda bejaku enggau chara belalai tauka ngelalaika juluk ati Aku. Aku nadai ngasuh orang Israel lebu ngapa begigaka Aku. Aku tu Tuhan lalu Aku nyebut utai ti bendar. Aku madahka utai ti ngena. Tu jaku Tuhan. Bacha Masmur pagi tu diambi ari Masmur bagi 69 ayat 1 ngagai ayat 8. Masmur 69 ayat 1 ngagai ayat 8. Selamat ka aku. Oh Yahweh, ai nyau naka rekung aku. Aku tengelam ba tanah rebuh ti dalam, lalu nadai tanah ti kering. Aku nyau datai ba ai ti dalam, lalu aku nyau deka lemas laban gelumbang. Aku nyau lelak ngangau minta tulung, lalu batang rekung aku nyau pedis, mata aku nyau pedis. Beperening ngiga tulung ari Nuan. Orang ke begedi aku enggau nadai kebuah nyau mayuh agi ari lambar buk ti ba pala aku. Bala munsuh aku nusui utai ti bula ngelaban aku. Sida kering lalu deka munuh aku. Sida mejalka aku mulaika utai ti ukai dichuri aku. O Yahweh, aku enda ngelalaika dosa aku ari Nuan. Nuan nemu pemeli aku ngelama tu. O Tuhan ti Pemadu Bekuasa, anang nejuka aku mai pemalu ngagai orang ke manggaika pengarap sida ba Nuan. O Yahweh, ke disembah orang Israel, anang nejuka. Ka aku mai pemalu ngagai orang ke nyembah Nuan. Aku udah dipechat lalu dibalut pemalu ketegal Nuan. Ba kaban belayan aku, aku tu baka orang kampar. Ba kami sebilik, aku tu baka orang bansa bukai. Mulia ka Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai semua bediri alai kitai deka ningga Injil Tuhan kitai Yesus Kristus. Berita manah tentang Tuhan kitai Yesus Kristus ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John bab 18 ayat 15 ngagai 27. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Injil ti ditulis Saint John bab 18 berengkah ari ayat 15 ti munyi tu. Simon Peter enggau siku murid iya ti bukai nitihka Jesus. Laban murid ke siku nya dikelala imam besai, iya tama enggau Jesus ngagai taman tengah laman rumah imam besai. Tang Peter bediri di luar ba mua pintu. Nya alai murid ke siku nya ke dikelala imam besai pansut lalu bejaku enggau indu ke nyaga mua pintu, lalu mai Peter tama. Indu ke nyaga mua pintu nya lalu bejaku ngagai Peter, Nuan tu siku ari murid orang nya, ukai enda? Ukai, ku Peter nyaut. Nyadi bah ala orang gaji enggau orang polis udah nungkun api laban hari chelap, lalu sida bediri bekindu ngelingi api nya. Peter mega bediri bekindu enggau sida. Imam besai lalu mai Jesus Imam besai lalu nanya Jesus pasal sida murid iya enggau pasal ajar iya. Disaut Jesus, Aku udah bejaku enggau terang di mua semua orang. Aku udah seruran ngajar dalam bilik gempuru enggau dalam rumah sembahyang, alai orang Judah ke gempuru. Aku nadai kala belalai bejaku. Nama kebuah nuan nanya aku? Tanya orang ke udah ninga pasal jaku ti disebut aku ngagai sida. Sida nemu utai ti udah disebut aku. Lebuh Jesus udah nyebut nya, siku polis lalu nampar mua iya, ku polis nya bejaku, Kati nya alai nya jalai nuan nyaut Imam Besai? Jesus lalu nyaut iya, Enti aku udah salah jaku, padahka penyalah nya ngagai aku. Tang enti aku nadai udah salah jaku, nama kebuah nuan nampar aku? Anas lalu ngasuh orang mai Jesus ke mengkang ditanchang ngagai Imam Besai Kiapas. Nyadi Peter benung bediri bekindu, sida lalu nanya iya, Nuan tu siku ari murid orang nya, ukai enda? Peter lalu besangkal, Ukai. Siku ulun imam besai lalu kaban belayan orang ke udah putus pending dipantap Peter lalu nanya, Ukai enda nuan tu ke dipeda aku dalam kebun nyin tadi? Peter lalu besangkal baru. Lebuh maya nya manok lalu mengkukuk. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus Tuhan kitai. Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Pagi tu kitai datai ba jaku kunsi tu minggu ti kedua dalam musim Lent kitai, Lent kitai ti kedua. Sebedau kitai neruska jaku kunsi kitai, aram kitai besampi dulu. Apai kami ba Perintah Serega, iring kami Tuhan Jesus, lebuh kami ninga jaku Nuan pagi tu Tuhan, awakka jaku Nuan tu Tuhan Jesus nyadika lalau tenggau pengidup kami Tuhan Jesus, lalu tau negapka pengarap kami Tuhan Jesus ngagai Nuan siku aja. Beri aku penemu penau ti datai ari Nuan Tuhan, lebuh ke bekunsi ke jaku Nuan tu. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom sekali baru. Minggu nya kemari, kitai udah meda Tuhan Jesus ditangkap bala sedadu enggau polis enggau bala ketuai orang Judah. Lalu ditu kitai nampung iya baru, kitai agi ba uhh bab 18, John 18 ayat 15 ngagai 27. Lebuh kitai ninga jaku kunsi minggu nya kemari, kitai meda Tuhan Jesus ditangkap di siti kebun. Enggau bala murid iya ke ke ditangkap bala orang Judah, bala polis, bala ketuai-ketuai orang Judah ti nangkap Jesus lebuh sida iya ba siti kebun. Dia Jesus tu tadi uhh ngetanka bala nembiak iya. Bala nembiak iya tu tadi asuh iya lepas lalu lari magang bala nembiak iya. Lalu pengawa Jesus tu mega uhh. Ke ditangkap tu tadi mega ketegal siku nembiak Tuhan Jesus, iya nya Judas Iskariot, ti nyual iya, ti madahka alai, ti madahka endur sida iya selalu begempuru, iya nya ba siti kebun. Dia orang kia tadi datai lalu nangkap Jesus. Udah Jesus nya ditangkap tadi, Jesus lalu dibai ngagai ketuai imam, iya nya ke benama Anas. Ketuai imam iya nya lalu dibai ngagai rumah Anas. Jesus datai din iya deka diakim. Tu kira ke kemuncak keselamatan ke ka dibai Tuhan Jesus sebedau iya nuju ngagai juru salib. Pemerinsa-pemerinsa ke ka dasai datai ngagai Tuhan Jesus sebedau iya lebih agi merinsa ba kayu regang nyentuk ke iya mati di kayu regang nyadi. Minggu tu kitai fokus ngagai siku nembiak Tuhan Jesus. Siku nembiak iya ti benama Simon Peter. Kitai bela nemu Simon tu orang ti kering, orang ti um kiah, orang ti mangah mega. Ti kitai meda ba minggu nya kemari, jaku kunsi minggu nya kemari mega dia Simon Peter tu tadi enda chamang-chamang iya lalu mum apa nya ketak sepending siku ari ulun. Ke datai deka nangkap Tuhan Jesus ke benama Malkus, tang ketegal pemasih Tuhan Jesus dia pending nya tadi disambungka Tuhan baru. Iya tai ngayanka Tuhan Jesus ngayanka pengasih iya. Reti nya tadi ajar iya chukup lembut, ajar iya ukai ngena kekerasan. Tang siku nembiak Tuhan ke benama Simon Peter tu tadi iya tu tadi kiah amat mangah reti iya tu tadi laban iya meh siku ari nembiak. Jesus ti uhh kira ke berani agi ari orang ti bukai. Ti kitai meda mega bala nembiak Kristus ba bab 18 ba pun bab 18 tu nembiak Tuhan Jesus pambar lari lebuh orang datai deka nangkap Jesus Kristus. Sida nadai berani ngenanka Jesus tang Peter siku nembiak Tuhan ti chukup berani ngenanka Jesus. Iya enda lari ngetanka guru iya, ngetanka pengajar iya, iya nya Jesus Kristus. Lalu jaku aku pagi tu menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua, diambi ari John 18 ayat 15 ngagai 27 tadi rambai jaku aku pagi tu iya nya pegai semaya nuan, pegai semaya nuan nyadi. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua, kitai udah meda penaluk ti dibai ti dipandangka Peter. Nyadi, kitai fokus ngagai nembiak Kristus siku tu, nembiak Tuhan Jesus siku tu, iya nya Simon Peter tadi. Kitai meda penaluk ti dibai dipandangka Peter, penaluk iya ngagai Tuhan Jesus, kesetiaan iya, ketaatan iya ngagai ngagai guru iya. Dia Peter tu tadi enda lari. Iya enda lari baka nembiak ti bukai. Tang iya uhh tetap taluk ngagai Tuhan lalu iya nitihka Tuhan Jesus nyentuk ngagai rumah uhh Imam Anas. Uhh datai ba rumah Imam Anas nya tadi uhh Peter lalu nganti ba luar tang guru iya Tuhan Jesus dibai tama ngagai rumah Anas. Dia Peter tu agi nganti ba luar. Dia Tuhan Jesus deka diakim, dia Tuhan Jesus deka disiasat uhh tentang ajaran iya, tentang nembiak iya, nama utai ti diajar Tuhan Jesus. Nya utai ti disiasat iya orang ngagai Tuhan Jesus ba rumah Anas. Dia Peter tu tadi nganti ba luar. Ti kitai meda situasi Peter tu ba poin kitai ti keterubah tu iya nya penaluk Peter tu tadi dipeda kitai baka ke sampai ke pengujung meda. Tang penaluk tu tadi baka uhh penaluk Peter tu tadi. Alang-alang nyadi ti kitai meda ba ayat 15 ngagai 18. Kitai meda penaluk tu tadi alang-alang. Iya enda ninggalka Tuhan nyentuk ke nitih ngagai rumah Anas, nitihka guru iya kin ke. Tang lebuh penguji ti datai dalam situasi Peter tu tadi iya dalam keadaan tertekan, penguji ti mit tau disebut kitai mit. Siku indu ti nyaga mua pintu nanya Peter. Nanya Peter, Nuan tu siku ari murid orang nya ukai enda ke? Bentang ayat 17. Indu nya nanya iya. Dia Peter tu penyangkalan ti terubah ke dibantaika Peter nya. Ukai, ku Peter. Ukai, ku iya. Ku Peter nyaut. Ha, tu terubah. Sebenar iya ukai dua kali Peter nyangkal. Tu tiga. Tu keterubah iya. Peter lalu nyangkal madahka iya ukai nembiak, uhh ukai siku ari nembiak. Kristus ukai siku ari nembiak Tuhan Jesus. Ya. Kitai enda nemu dalam situasi Peter mungkin iya agi dalam keadaan ti takut munyi nya, dia iya terus nyaut madahka diri ukai. Tang ti kitai meda ba Matthew 16 ayat 16, Simon Peter tu Simon Peter lalu nyaut, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala ti idup. Tu jaku Peter lebuh Tuhan Jesus nanya, Sapa aku tu ko kita? ko Tuhan Jesus. Peter nyaut enggau terang, Nuan tu Kristus, Anak Allah Taala. Ti kitai meda situasi eh ti kitai meda gaya pengidup Peter, gaya uhh Peter nyulut agi ari nembiak Kristus ti bukai. Iya ngemala Kristus, iya ngelala Tuhan Jesus, iya nemu sapa Tuhan Jesus, iya nemu Tuhan Jesus tu Anak Allah Taala ti idup, ku iya. Dia kitai meda uhh pengarap Peter. Tang lebuh penguji ti datai ngagai Peter, ditanya siku indu ke nyaga mua pintu, terus Peter nyangkal. Ti dibanding enggau Peter ke sebedau nya, Peter ngelala Kristus. Iya patut iya menerangka sapa Kristus. Patut iya enda takut. Nya meh penaluk Peter tu tadi agi mekang-mekang. Peda kitai kering tang agi alang-alang. Peter enda datai ba uhh pengujung jalai. Iya semina ba setengah jalai pengarap pengarap Peter. Penaluk Peter ngagai Jesus. Simon Peter nitihka Jesus baka nembiak Tuhan bukai lari tang iya enda. Iya nitihka Tuhan Jesus tang. Enda datai ba pengujung, semina setengah jalai lebuh penguji ti baka nya datai dalam pengidup kita menyadi. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Baka nya mega dalam pengidup kitai orang Kristian. Enda tawas jalai Tuhan menyadi. Enda tawas. Jalai Tuhan endang repok. Beketu meh gaya pengidup kitai mega. Kitai lebuh keadaan kitai ti beketu kada enda nuan enda nyangkal Jesus mega menyadi. Aa tang nya meh gaya aa kitai belajar ari Peter tu tadi. Patut kitai setia sampai ke pengujung ukai alang-alang. Anang kitai nitihka Jesus semina mekang-mekang lebuh utai ti beketu nuntung pengidup kitai, utai ti mengga mit dalam pengidup kitai udah kitai lari ngelengkaka Kristus. Sama baka nembiak Kristus ti bukai. Pama Peter ulih datai ngagai rumah Anas tang bala nembiak ti bukai udah mayuh nya dah lari dah. Nya lagi teruk lah. Lagi balat agi ga perangai bala nembiak Kristus ti bukai nya. So nya peransang ngagai kitai awakka kitai beteladanka uhh Jesus ti setia dalam pengidup kitai. Patut kitai nitihka iya sampai ke belama-lama iya. Nembiak Tuhan patut ngembuan pengeliat ati menyadi nya. Anang ngelengkaka Kristus taja pa bekeni empa utai ti ngempang kitai. Baka nya meh jalai pengidup kitai orang Kristian enda tawas, enda senang, enda enda lantang pengidup kitai. Tang anang kitai ngelengkaka Kristus, awak kitai nyadi nembiak Tuhan ti ngembuan pengeliat ati menyadi tegap dalam pengarap kitai. Ati laban ati ti liat tu tadi deka neguhka pengarap nuan, deka meneguhka pengarap aku enggau nuan menyadi. Nya poin kitai ti keterubah lebuh Peter uhh situasi Peter nitihka Tuhan Jesus nyentuk ngagai rumah Imam Besai Anas. Lebuh keadaan Peter ti uhh di. Di luar, di luar tadi situasi Peter di luar ditanya siku indu, ditanya orang uhh orang Judah ti nanya iya nuan tu siku ari nembiak iya. Tang nyadi ba situasi di dalam Jesus ba dalam rumah Anas, Jesus disiasat orang ngiga penyalah Jesus, ayat 19 ngagai 24. Dia orang ngiga penyalah Jesus. Orang Judah tu tadi. Enda puas ati ngagai Jesus. Enda puas ati lebuh Jesus datai ngagai uhh Jerusalem, Jesus ngajar mayuh lebuh penatai Jesus mayuh ngajar mayuh macham utai ti diajar Tuhan Jesus ngagai orang Judah. Dia orang Judah tu tadi enda puas ati. Sida deka nangkap Tuhan Jesus, sida iya meda Tuhan Jesus tu tadi makin lama makin mayuh orang ti nitihka Tuhan Jesus nyadi. Sida iya deka nyerahka Jesus ngagai Pilate laban ba ajar sida iya munyi ku sida iya ti kitai meda ngagai pengujung agi John 18 ngagai ayat 30 sida 30 ngagai 32 dia sida iya madah ngagai Pilate ajar kami enda ulih munuh orang. Sida iya deka nyerah ngagai Pilate sida iya ngasuh Pilate betanggungjawab raja orang Rome orang Rome. Ke sida ke nyerah ngagai raja raja orang Rome laban Rome ti merintah sida iya. Sida iya ke nyerah ngagai Pilate awakka Pilate ti betanggungjawab ngagai pemati Jesus. Pintar ga orang Judah tu tadi. Dia meh sida iya keran deka nangkap Tuhan Jesus laban Gawai Paska pun nya semak dia sida iya deka nyerahka Jesus nya ngagai Pilate ditangkap. Sida iya nyiasat Tuhan Jesus, sida nangkap Tuhan Jesus lalu utai ti nyadi pun tang. Dalam rumah Anas nya tadi, Jesus di disiasat. Lebuh dia disiasat tadi, dia imam besai nanya Tuhan Jesus. Disaut Jesus, imam besai tu tadi nanya tentang murid, tentang ajar iya. Tang disaut Jesus tu nyelai endar saut Tuhan Jesus. Laban nyelai tang ngena, tang betul. Dia kitai meda uhh Tuhan iya tu endang Tuhan tauka pintar iya. Lebuh Jesus ditanya tadi, Jesus nyaut enggau pintar tadi, Patut kita ukai nanya aku, ku Tuhan Jesus. Pia ku iya. Kita ukai nanya aku, ku Tuhan Jesus. Tang kita nanya orang ke udah ninga ajar aku. Nembiak aku, orang ti udah diajar aku. Nya patut disiasat kita, nya patut ditanya kita. Nyadi, nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Diatu pulai ngagai kitai kemaya hari tu. Lebuh kitai meda dalam konteks tu situasi tentang orang Judah maya nya laban sida iya nang ninga ajar Jesus mega. Nyadi kitai pulai ngagai pengidup kitai kemaya hari tu mega nyadi. Nuan enggau aku nembiak Kristus, nuan enggau aku orang Kristian. Reti nya tadi pengikut Kristus patut kitai begela nemu ajar tentang Tuhan Jesus menyadi. Baka nya mega keadaan kitai pulai ngagai Peter. Orang ti begulai enggau Tuhan Jesus siang malam pagi petang begulai enggau Tuhan Jesus patut iya bela nemu nerangka sapa Kristus. Bah, pulai ngagai kitai deh menyadi, nuan enggau aku nembiak Kristus. Lebuh nuan ti ditanya munyi tu, keni ku nuan nerangka Kristus? Adakah nuan tu ngelala Kristus? Adakah nuan tu nemu sapa Jesus dalam pengidup nuan menyadi? Ya, patut kitai nerang enggau silik menyadi. Kitai ingat, sapa Tuhan Jesus dalam pengidup kitai? Jesus nya meh ti penebus kitai. Nya ajar Tuhan Jesus lalu kitai kitai uhh ka nerang enggau terang agi sapa Jesus, ajar tentang Tuhan Jesus, ajar tentang kasih menyadi. Ajar tentang pengerindu. Ajang ajar tentang pengampun menyadi ti kitai meda gaya Tuhan utai ti diajar Tuhan Jesus. Ajar tentang keselamatan menyadi. Nya patut diterangka kitai ukai kitai ke alah laban orang lebuh orang nanya pengarap kitai menyadi. So kelebih agi ngagai uhh kitai ti udah arap bela kitai patut nemu kitai tu patut nyadi saksi Kristus. Saksi tentang kebaikan Tuhan Jesus, tentang pemanah Tuhan Jesus menyadi. So laban Tuhan Jesus ti madah munyi nya betul lah munyi ti ku iya nyadi. Patut kita nanya orang ti kitai ti diajar aku ku iya nya. Nya so diatu aku enggau nuan udah ngelala Kristus patut kita nerangka sapa Kristus ngagai orang bukai tentang pemanah Tuhan Jesus, tentang pemanah ajar Tuhan Jesus, ajar tentang kasih ngagai orang bukai menyadi. Nyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus semua. Ditu kitai meda perangai orang Judah tu mega. Perangai orang Judah ti nulak pemendar nyadi. Sida iya ninga sida iya nama ti diajar Tuhan Jesus. Tang jalai sida ke ka nangkap Tuhan Jesus, sida iya pun bela ninga ba enda dalam rumah sembiang. Sida iya pun bela nemu ajar Tuhan Jesus. Tang tegal tu sida iya nulak pemendar nyadi, pemendar ti dibai Tuhan Jesus. Baka nya mega dunya kemaya hari tu. Ajar Tuhan Jesus diterangka nadai kala berubah ajar Tuhan Jesus. Ari pun kelia utai ke belama-lama iya. Ajar Tuhan Jesus tentang kasih menyadi. Utai ke nyadi ditu mega dunya nulak pemendar, nulak nulak keselamatan ti dibai Tuhan Jesus menyadi. Lalu ngagai kitai orang Kristian tu uhh. Lebuh maya diatu kitai enda udah arapka Tuhan Jesus, anang kitai nulak Tuhan Jesus. Lalu kitai patut nyadi besaksi awakka orang mayuh agi ngelala Tuhan Jesus, nemu tentang ajar Tuhan Jesus, nemu tentang kasih, lalu kelebih agi utai ti paling besai nemu tentang keselamatan ti dibai Tuhan Jesus ba kayu regang nyadi. Patut kitai madahka nya ngagai orang bukai nyadi. Lalu awakka sida iya nemu pemendar lalu enda nulak pemendar ti dibai Tuhan Jesus ngagai kitai. Tu orang nanya kitai, kitai pula oh amat ke enda tu ajar Tuhan Jesus tu. Kenya ke kitai nya begaru pala kitai. Patut kitai nerangka. Anang nyadi baka Peter. Peter patut iya ngambi peluang nerang ke nya ngagai indu ti nanya iya, ngagai orang bukai ti nanya iya. Nya terubah Peter ke nyangkal iya tadi nya. Lalu pia mega anang. Kitai heran laban tu semua ketegal pemenchi. Ketegal pemenchi orang Judah ngagai Tuhan Jesus. Sida iya begedika Tuhan Jesus. Lalu kitai bela ingat lalau Tuhan Jesus lebuh ba John 15 ayat 18, Enti dunya begedika kita, ingat, iya endang udah dulu begedika aku sebedau iya begedika kita. Tu ajar Tuhan Jesus. Nya meh kitai nyadi nembiak Kristian kemaya hari tu anang kitai heran. Dunya endang nadai ngetu mantah Tuhan Jesus. Orang di luar din mayuh mantah Tuhan Jesus. Tang ingat, kitai patut besedia nerangka sapa Tuhan Jesus. Laban Tuhan Jesus tu endang nadai penyalah ditemu sida iya. Nadai penyalah ti ditemu sida iya ba Tuhan Jesus nyadi semua. Lebuh sida nadai penyalah nya tadi, dia Imam Anas nya tadi lalu ngasuh sida mai ngagai Kaipas, imam ti ngasuh ngakim Jesus ngagai Kaipas mega. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua, poin kitai ketiga uhh pagi tu anang bula ke semaya nyadi. Bula ke semaya ayat 25 ngagai 27. Kitai fokus ngagai Peter baru ba luar din. Lebuh Tuhan Jesus tu disiasat, Peter tu di luar enda ulih tama. Kitai fokus ngagai Peter baru. Peter tu tadi kitai bela nemu siku nembiak Tuhan Jesus ti kih meh ku aku tadi, ti kering uhh ti uhh tengik agi anu pun. Tang Peter tu tadi. Bula ke semaya menyadi Peter. Nama semaya Peter ngagai Tuhan Jesus? Ni semaya iya ngagai Tuhan? Kitai bela nemu pengekih Peter tu tadi lebuh iya ba John 13:37, Peter lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, nama kebuah aku enda ulih nitihka Nuan diatu? ku Peter. Aku sedia deka nyerahka nyawa aku ketegal Nuan, ku iya. Iya baka nemu nama utai ti nyadi ngagai Jesus menyadi. Peter tu nemu. Dia iya madahka ngagai Tuhan Jesus, ngagai Tuhan, Aku deka nitihka Nuan. Ya, amat. Peter, iya nitihka Tuhan Jesus. Kini penunga Tuhan Jesus iya nitih. Tang dalam situasi ti ketu pia Peter nyangkal Tuhan Jesus. Iya enda ngipakka jaku iya ke disebut iya ba John 13 ayat 37 tu tadi. Ni iya ke nitihka Tuhan Jesus? Baru baru Nyampau nya utai ti nempuah iya dah iya nyangkal Tuhan Jesus. Tu ngamatka jaku Jesus ti nyebut, Sebedau manuk mengkukuk dua kali nuan nyangkal aku, ku Tuhan Jesus madah ngagai Peter. Lalu Peter tu sagi enda tan laban penguji nyadi. Lebuh penguji ti nuntung iya beketu, Peter takut kena tangkap lalu uhh baka nya mega kitai orang Kristian mega menyadi. Kitai diuji enggau macham-macham jaku orang ti nuduhka kitai, ti bejaika kitai. Lebuh kitai nyebut, lebuh orang nyebut nya ngagai kitai mega, kitai mega takut. Nya ti nyadi ngagai kitai sekeda kitai orang Kristian nyadi. Ukai mina takut tang lebuh uhh nyangkal Kristus, ngelengkaka Kristus, nya ke teruk agi kitai nyadi orang Kristian maya hari tu. Lalu mega ngelengkaka Kristus, nyangkal Kristus ketegal nama? Ketegal dunya menyadi. Ketegal dunya, ketegal duit ringgit uhh kitai, ketegal pangkat dia kitai orang Kristian nyangkal Kristus, ngelengkaka Kristus dalam pengidup kitai. Nyangkal meh nya tadi uhh, muai Kristus dalam pengidup kitai. Nitihka Petara bukai, nitihka Tuhan bukai. Lalu alah laban penguji mega lebuh ke penguji ke datai ba pengidup kitai dulu kitai begigaka utai bukai baru kitai ngiga Jesus dalam pengidup kitai mega. Lebuh kitai dalam keadaan kitai takut mega begigaka Petara bukai awak ngichaka gerai, ngichaka lantang, ngichaka senang, ngichaka kaya raja. Enda kitai minta ngagai Jesus. Enda kitai madah ngagai Tuhan Jesus. Lebuh maya kelalu sempit nadai chara agi baru kitai ke ngiga Tuhan Jesus. Nya pengidup kitai orang Kristian maya hari tu. Sebaka baka Peter mega, sebaka baka Judas mega nyual Jesus dalam pengidup kitai. Nya kitai anang sekali-kali kitai bula ke semaya nyadi baka Peter tadi. Kitai gagal nyadi penampak Kristus. Kristus ngasuh, Jesus ngasuh kitai nerangka sapa Iya, nerangka tentang ajar Iya. Kitai tu tadi gagal nyadi penampak. Enda nerangka sapa Kristus dalam pengidup kitai. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Jam tu, kemaya tu, ti nuan bisi ati deka ngelengkaka Kristus, ti nuan bisi udah ngereja utai ti enda ngerinduka ati Kristus, ya, teterap tetingkap meh kitai nitihka Jesus. Tang kitai ingat, anang sekali-kali kitai nyangkal Kristus dalam pengidup kitai. Anang sekali-kali kitai nyangkal Iya Tuhan kitai. Anang sekali-kali kitai nyangkal Iya Penebus kitai. Anang sekali-kali kitai ngelengkaka Tuhan Jesus kitai. Awak kitai terus tegap laban semaya kitai. Lebuh kitai semaya, lebuh kitai dibaptisa, kitai besemaya nitihka Jesus belama-lama iya. Ngaku Iya nyadika Juruselamat enggau Penebus kitai. Awak kitai tetap dalam semaya kitai. Anang kitai nyadi baka Peter. Lebuh iya dituntung enggau jaku ditanya, dia iya nyangkal Jesus. Enda ngelala Jesus, ku iya. Nya ti ti patut nyadika teladan ngagai kitai anang nyadi kitai nyadi baka Peter lebuh kitai nempuh situasi ti baka ni iya tu. Kitai datai ba aplikasi menyadi uhh nadai senang nitihka Tuhan menyadi. Ya, nadai senang kitai amat nitihka Tuhan. Laban Tuhan empu enda madah enti nuan deka nitihka aku, ku iya ba regang ba Matthew 10 ayat 38, san regang nuan. Bukai nyamai kitai ngesan utai tu, berat ngesan utai tu. Tang awakka kitai mai utai ti berat nya datai ngagai Tuhan, minta saup Tuhan dalam pengidup kitai. Sigi nya sigi amat nadai senang kitai nitihka Tuhan tu. Tang kitai bisi Jesus nyadika penulung kitai, nyadika. Penebus kitai nyadika penyelamat kitai nyadi. Ba kitai tetap ngingatka nya dalam pengidup kitai. Taja pa kitai labuh, telentang, tebalit, tetungging kitai nitihka Jesus dalam pengidup kitai tu, anang sekali-kali kitai ngelengkaka Kristus dalam pengidup kitai nyadi. Lalu pia mega aplikasi kitai ti kedua sepatut kitai nyadi orang Kristian nyadi penampak kitai sepatut iya semampai besedia menyadi semampai besedia nyadi uhh penampak Kristus nerang ke tentang Kristus menyadi nerang ke sapa Jesus dalam pengidup nuan enggau aku menyadi. Awakka orang nemu sapa Tuhan Jesus. Awakka orang nemu sapa orang ti disembah nuan enggau aku menyadi. Dia orang deka ngelala Jesus mega. Enda enda mustahil sida mega nitihka Jesus. Laban nuan nitihka ajar Kristus, ajar tentang kasih, ajar tentang pengerindu, lalu keselamatan ti dibai iya mega kitai patut madahka ngagai orang bukai. Awakka orang bukai mega bulih keselamatan nengah Jesus Kristus menyadi semua. Anang takut, anang nangika Tuhan. Nyadi tang anang takut. Anang kitai patut nangika Tuhan nyadi. Kitai patut nangika Tuhan ukai nangika mensia nyadi. Laban ba Matthew 10 ayat 28, anang takut ke sida ke munuh tubuh, ku iya, tang enda ulih munuh semengat. Tang kita patut nangika Allah Taala ti ulih ngerusak tubuh enggau semengat kita di neraka nyadi. Tu patut dipegai kitai jaku Tuhan Jesus tu. Ti sema nuan enggau aku dalam situasi Peter, ujung nyawa munyi ke orang. Ingat menyadi, ba Matthew 10 28 Tuhan Jesus ngajar kitai, ngelalau kitai, orang semina ulih munuh tubuh tang enda ulih munuh semengat nuan. Tang kitai patut nitihka Tuhan Jesus laban Iya ti ulih munuh semengat nuan, Iya ti ulih munuh. Mai semengat nuan ke neraka enti nuan nyangkal iya, enti nuan enda nitihka iya. Nya patut kitai nangi. Kitai ukai nangika mensia tang nangika Tuhan. Laban Tuhan ti ulih mai kitai ke serega bulih pengidup ti meruan menyadi. So, diatu penudi iya aplikasi kitai munyi ke jaku nembiak kemaya hari tu hashtag pegai semaya nuan ngagai Tuhan Jesus. Sepegai semaya nuan nyadi orang Kristian arapka Jesus Kristus siku aja. Okay, aram kitai besampi. Apai kami ba Perintah Serega, terima kasih Tuhan ke manah nuan Apai. Nuan datai ke dunya tu Tuhan Jesus, ngajar kami tentang kasih, ngajar kami tentang pengerindu, ngajar kami uhh tentang keselamatan Tuhan Jesus semina nengah Anak nuan Jesus Kristus aja. Lalu kami besampi Tuhan, awakka setiap kami Tuhan iku kami Tuhan Jesus tetap megai semaya kami Tuhan Jesus baka baka nuan ke besemaya enda ninggalka kami enggau Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Semua kitai macha batang pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Apai ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulia Iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuan Apai enggau Tuan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku belusuranka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Kotolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti dah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai sama besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Apai ti kasih, terima kasih ke jaku lalau Nuan ke pagi tu ti dikenataika menyadi kami Larryder Clement Kandau. Beri meh kami ati ti nangi ngasi ke ajar Nuan sereta ransing ngereja pengawa munyi ti dipadah ke jaku Nuan, lalu ulih mansutka asil tauka buah ti manah ngambika ministri Nuan ti dipejalaika ulih bansa Dayak ba Tanah Melayu ditu makin bekerembai lalu mayuh mensia deka nemu pemendar Berita Manah Nuan sereta nerima Kristus nyadika Tuhan enggau Penyelamat sida. Lalu awakka jaku nuan nya tadi apai mega ngubah ulah ngelalau pendiau semua orang ti ninga sereta nerima jaku nuan baka ke pagi tu lalu manggaika pengarap ba nuan siku aja enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis penemu awakka nemu tuju pengidup tu ti semina ngemesaika nama nuan belama iya. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Apai ti kasih ke pagi tu kami ngemaruh kediri ba mua nuan. Ampun ke semua dosa kami penyai ti udah digaga kami. Kami amat nesal ati ke semua penyalah kami lalu saup meh kami betuai ke nuan enggau perangai ti menyana awak ke ngemesai ke nama nuan ti kudus. Lalu awakka penampak nuan manchar dalam pengidup kami, ngambika mai penerang ngagai orang ke agi diau dalam kuasa pemetang. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami, beri pengering sereta pengerai ngagai Right Reverend Doktor Stephen Abarau ti udah dipilih nyadi Bishop kelima ba Diocese Semenanjung Malaysia ditu. Lalu awakka kuasa Roh Kudus Nuan ti dulu ngerandang jalai ba atur pengawa servis instalesyen iya ti deka digaga kena kedua haribulan Mac taun 2021 tu lagi ngambika semua pengawa sereta enggau perengka ke dikena ngaduka servis tu mujur sereta menyana magang nitihka peneka Nuan. Berekatka pengerai Bishop Jason Severaj, Archbishop Melter Tais, Bishop Dalnel Jude ke Diocese Kuching enggau Brunei sereta Bishop Titus Chung ke Diocese Singapore enggau mega semua bala pederi enda ngira dini-dini endur sida ke benung mangku pengawa sida meritaka Injil Nuan. Awakka sida ngembuan pengeliat ati enggau pengeransing ngerembai ngemesaika perintah Nuan. Berekatka ruang bilik sida mega awakka terus mancharka penampak mulia Nuan. Beri penemu-dalam, pengering sereta pengeliat ati ngagai Reverend Nindruchia ti nyadi Dean kami. Pederi kami Reverend John Layang enggau Reverend Iben Arang, Reverend Tim Phillips, Reverend Andy Eng, Reverend Dinesh, Pastor Andy Woodlife sereta semua bala lay readers awakka sida seruran ransing nyadi tuai ti ngerembaika berita manah sereta begempung dalam pemendar nuan. Awakka kuasa Roh Kudus nuan meruan ngiring sida, meri sida iya ati ti seruran nyikap diri besampi belemati ke jaku nuan, ngambika jaku nuan dikenataika enggau nyentuk sereta betul. Berani ngerara mantah penyalah awakka ministri nuan bekerembai lalu mayuh agi orang ngelala sereta nerima nuan nyadika Tuhan enggau Penyelamat sida ari diatu datai ke belama-lama iya. Berekatka bini, anak-anak sida awakka seruran nyadi teladan ti menyana sereta beguna ngagai ruang bilik raban eklisia ti bukai. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri penemu, pengelandik enggau pengelurus ngagai orang ke megai kuasa angkun semua ke rayat enda ngira pupu bansa enggau pengarap. Di menua Malaysia, kami besampika Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri enggau semua raban kabinet menteri ke bukai awakka sida ulih ngemansangka menua kami ari segi penatai pemisi dalam pengelantang, pemaik enggau pengelikun, awakka semua mensia tau begulai bebaik lalu basa ke pangan diri. Awakka ngereja. Pengawa pulai ke penguntung semua. Buai meh ati ti amu ti berundingka pengaya enggau pengeraja diri empu aja ari semua orang ke megai perintah enggau politik ba Malaysia ditu lalu beri meh sida ati ti nangika nuan. Beri meh sida runding ti tajam, penyiru enggau penyinu kena sida mutarka penanggul pandemik Covid 19 ti udu amat mengelekai lalu awakka rayat nadai pengirau ati sekelebih agi lebuh ti kena pangka kesan ekonomi ti enda tentu menuku baka jam ke diatu. Kami meri puji terima kasih sereta basa ngagai nuan Apai ti udah nyaut sampi semua mensia ba dunya ditu ti minta vaksin kena nagang Covid 19 tu ari majak berampit. Lalu beberapa hari ti udah kami menua Malaysia udah nerima vaksin ti keterubah. Apai ti kasih beri meh penemu dalam ngagai orang ke diberi tanggungpengawa ti ngagihka vaksin tu ngambika mai penguntung ngagai semua rayat enda ngira peringkat umur. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Kami besampi ke nembiak sekula ti baru ngemunka pelajar sida datai belajar ngagai kelas sereta enggau semua bala pengajar enggau kakitangan ba siti-siti sekula ngambika sida nelebaka diri enggau norma baru sereta nurutka SOP ti udah dipejalaika perintah ngambika sida dikejangka ari penyakit coronavirus tu Tuhan. Apai ti kasih, lindung ayung jaga kota meh sida ari virus ti enda dipeda mata tu apai. Tegap tetap tegap ke mega pengarap bala nembiak ke jauh ari apai indai sida, awakka kuasa pemetang enda ulih madamka penampak ti udah dipancharka nuan ba sida. Awakka sida nyadika garam enggau terang ngayanka pemendar nuan ngagai nembiak bansa bukai ti sama belajar enggau sida. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Kami besampi ke semua raban eklisia nuan ti bisi enggau kami sembiang online baka ke pagi tu. Awakka nuan meri sida ati ti rindu sereta ransing bekunsi ke pesan nuan ti udah didinga sida di sebarang endur sida diau enggau bekereja ngambika mayuh agi orang nemu pemendar pasal nuan. Awak ke ngena musin Lent 2021 tu, kami ti udah ditebus nuan meransang pangan diri, ngenyemakka diri ngagai nuan ngena chara besampi sereta belematika jaku nuan. Nagang tubuh diri ti kelalu inginka utai dunya tang lebih agi komited nyendiaka pemeri kami ari segi duit ringgit, jam enggau pengidup kami gawa ke perintah nuan. Ba musin Lent tu mega Apai, kami minta nuan ngabas ati kami enggau runding kami sereta iring kami idup seati enggau pangan diri, rinduka pangan diri baka nuan ti udah rinduka kami. Bekunsi berekat lalu ngereja pengawa ti nitihka kangau nuan. Berika kami ati ti ransing meri enggau gerah mudah, enda ngungkit, nulung nyukung enggau enda mutap lebuh kami ti ngambi bagi pengawa dalam ministri nuan. Kami mega besampi ke orang Kristian di serata dunya tu ti kena perinsa sereta diancham ukum bunuh ketegal pengarap sida ke nuan. Lalu awakka nuan, Tuhan ti Pemadu Bekuasa nulung sida lalu ngelepaska sida ari penusah ti ulih ngerampas sida ari pemendar Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Tuhan Jesus Kristus, Nuan Raja atas semua raja, terima kasih ke penatai Nuan ti mai pengerindu enggau pengidup ngagai kami mensia. Awakka kuasa nuan nagang numbangka pengawa bemanang, ngeruntuh ngerubuhka kuasa bumuh, ngalah ngubah adat aki ini kami kelia menya. Lalu awakka kami semina bepanggai ba kuasa nuan ti ulih ngereja semua utai, ngubat sereta ngeraika orang ke sakit. Nya alai, beri ke genap iku kami pengerai enggau penyamai lalu ngagai raban eklisia nuan ti natka pemedis, Kitai sama nyebut nama sida dalam ati kitai. Berika kami penyinu enggau penyiru kena kami ngibun kaban belayan kami ti natka pemedis. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ke nyadi patron gerija kami. Kami enggau orang semua orang tuchi meri diri sampal enggau orang Kristian bukai dalam pengerindu nuan. Aram kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat mesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti matika kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Sampi udah ngumpul pemeri. Semua, enggi Nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai te di serega enggau di bumi enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan kami ngenjuk Nuan. Sampi Tuhan Jesus. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, Baka dalam serega, baka nya meh dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Menyadi, kitai udah datai ngagai pengujung servis kitai. Sebedau kitai nerima berekat ari Tuhan, Aku bisi jaku padah ya. Sebedau jaku padah terima kasih ngagai anak mek Tuhan Larry The Clement ti mai jaku kongsi ti manah ngagai kitai ke pagi tu awak kitai ulih nangkap ke mesej iya ti diberi iya ngagai kitai. Ti udah diberi Tuhan ngagai iya lalu iya ngenatai nya ngagai kitai. Kitai perlu bisi nangkap nama jaku kongsi ti dibai menyadi kitai baka ke pagi tu. Lalu jaku padah bisi lima iti jaku padah ka dipadah aku ke pagi tu ya. Ketubah iya nya nyiri tauka installation Bishop kelima Diocese West Malaysia Bishop The Right Reverend Doktor Stephen Abarau deka diaturka kena ke dua hari bulan March ya, dua hari bulan March iya nya hari dua tu ila pagila satu hari bulan lusa ya. Kena jam pukul 10 pagi. Jadi servis tu installation tu deka secara online ya. Lalu lebuh lebuh installation tu mega dia maya deka ngelancharka tema team diocese kitai 20 eh 10 taun ya. Taun 2021 ngagai taun 2030. Jadi kitai deka meda secara online servis tu laban orang ti datai dia pun mega enda ulih mayuh ya maya nya semina bala uhh bala padri uhh ti uhh bala bishop ti udah dikangau lebuh maya nya. Jadi kitai semina ulih uhh meda secara online 10 pagi ingat uhh 10 pagi ila ku meri kitai uhh uhh link iya ya. Uhh jaku padah ti kedua inya uhh sembahyang gempuru Iban Board online ya kena diatur kena uhh 13 bulan uhh 3 uhh 2021 tu hari enam uhh 10 pagi. Jadi uhh diatur hari enam uhh uhh sembahyang gempuru uhh gempuru begempuru tu iya nya semua Iban Board ari Semenanjung Malaysia tu ari Johor, ari Kemaman, ari Melaka. Ari PD enggau mega ari Shah Alam kitai deka besembayang secara begempuru begelumpuk ya combined service dalam jaku orang putih nya combined service eh maya tu. Jadi maya nya laban uhh kena kitai ngelancharka tem tema diosis kitai kitai di peringkat Iban Board di peringkat board. Jadi ba peringkat Iban Board nya aku deka ngenataika uhh vision uhh vision uhh uhh visi vision uhh diosis kitai lalu kitai nangkap vision diosis kitai Iban Board awak Iban Board ulih nangkap diosis kitai ya. Jadi nya jaku padah ti kedua. Uhh jaku padah ti ketiga iya nya Annual General Meeting kitai, AGM, uhh uhh aum besai Ministri Iban. Uhh kitai deka ngatur ke uhh aum besai tu kena ke 20 hari bulan tiga ya 20 hari bulan tiga uhh jam 9:30 pagi. Jadi aku arap ke kitai uhh bala kitai semua enda kira semua uhh apa pun uhh nuan Ba gereja Saint Mary atau ACA atau Mentakab, aku minta kita sama oleh enggau online maya tu ya. Ingat 20 hari bulan uhh blok hari nya 20 hari bulan jam 9:30 online. Kitai deka ngaga tu AGM secara online ya. Jadi aku arap ke kitai semua ulih datai maya nya ya. Uhh enda kira nuan AJK ataupun uhh apa apapun uhh janji nuan ministri Iban uhh ministri Iban Saint Mary uhh ACA enggau Mentakab sama-sama enggau AGM maya tu ila ya. Jadi arap ke kitai sama ulih datai ya. Uhh keempat iya nya jah tentang baptisa kitai ya. Tentang baptisa kitai, kitai udah uhh Udah ulih baptisa laban bisi ulih 30 iku datai begempuru besembayang. Jadi dalam baptisa nya ila laban aku meda bisi lebih 20 iku bala kitai ti deka baptisa. Jadi enda ulih sekali laban ti 20 iku tambah anak, anak ti baptisa apai indai jadi nya lebih. Jadi aku deka ngaga nya beperingkat-peringkat. Engka aku deka ngaga nya kena enam hari bulan siti peringkat, tujuh hari bulan siti peringkat, 13 hari bulan siti peringkat. Pukul 10 pagi ba MPH kitai ya. Jadi ila lay reader kitai nusun sapa ti peringkat seterubah, sapa peringkat kedua, siapa peringkat ke tiga enggau enggau semaya tu. Jadi laban kitai enda ulih lebih ari 30 dalam gereja nya alai uhh kitai ngaga nya peringkat-peringkat. Lalu kelima iya nya tentang sembahyang kitai ngagai gereja ya. Taja pun kitai udah ninga ka ari menteri ataupun ari perintah besai madah kitai ulih begumpul uhh sampai 30 iku tang ari kaunsil gereja sida iya bedau ngemendar kitai laban kitai deka nemu lagi empat hari bulan nama progress iya empat hari bulan nya lagi ya. Nama perkembangan ataupun uhh uhh berita terbaru uhh berita terbaru ti deka uhh dikenataika ari perintah besai. Jadi buat masa tu kitai bedau ulih sembahyang dalam gereja ya. Enti pun kitai ulih engka kitai deka berengkah sembahyang dalam gereja uhh kena ke 13 ataupun 14 bulan tiga tu ya 14 ataupun uhh uhh 14 ataupun 13 hari bulan tiga tu. Tang enggau uhh pemayuh orang semina 30 nya ti diberi bala ari uhh perintah besai uhh maya ke diatu ya. Jadi nya aja jaku uhh padah aku ke pagi tu. Jadi aram kitai semua bediri kitai tu maya kitai nerima berkat ti datai ari Tuhan. Ya. Kristus meri kitai pengasih. Awak ke mansang dalam pengudus. Awak ke kitai nagang diri nyan regang kitai lalu nitih ke iya. Lalu berkat Yahweh ti pemadu berkuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kitai. Meruan enggau kitai bari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen.